Majita Namagrutman, Lebohang Mabongo, number 6 defensive midfielder entsha Kaizer Chiefs. Kule channel kudala ndenze videos nisithi Kaizer Chiefs idinga number 6. Umabo ushin entsha ngoku singakhange silindele. Kule video ngiza explainer into esiyibona ngamehlo, di explain ngamanani ngefacts numerical. Numbers kuthiwa zixoki. So ke match ezi2 zilandelelana, uLebohang Mabo yoba number 6 Kaizer Chiefs. Usibongiseni Ox Mthetho khanga beke sesquadini. Ox wagqibela udlala against iZamalek ePolokwane. Ke match elandelayo uMabo wadlala as the 6 against Chippa. Imatch elandela after leyo uMabo wadlala as the 6 against TS Galaxy. Ezibanda chaza phakule channel ke video ezadlulayo uba iKaizer Chiefs idinga u6 othile. Usibongiseni Mthethwa quality player, uGrand Mthethwa, but it demands the modern football, it demands the Betway Premiership. Ziyamveza ba umjita ezinye abilities zakhe ziyashota for ba Kaizer Chiefs izokwazi udominator, iwine i-trophies, iwine i-games. So kule video ngizabonisa i-numbers ze-tackles, ne-passes, ne-movement kwi-match Mthethwa bedlalile against iZamalek, plus compare i-numbers kaMabo kwi-match ebedlalile kula match eChippa plus ne-TS Galaxy. Before ningene apho bafethu zoqala ngebase apha ba okay umehluko kula majita obvious. Singalibala support channel bafethu, ushaye u-like okanye if eqala udibana channel ungalahle ngophosa uzwe iGrand, ushaye usubscribe. Sileqa u20,000 subscribers bafethu. Mocho. Oyi-1 i-defensive midfielder. Oyi-1 i-box to box midfielder. Eligama le-box to box kudala lathethwa bafethu. Sometimes siyadinga ba kuse ngamanye amaxesha kuyadinga ba okay sike sicacise ba kuse into kanye le-box to box. And kusekutheni i-box to box i-better than i-defensive midfielder. Number 1, i-box to box midfielder iyakudefendela iphinde iku-attackele. Umthetho u-Ox ebekwazi ukudefendela but ebesokola uku-attackela. uLebohang Mabo uyakwazi ukwenza izondo. Ungaya nakwezinye team iKaizer Chiefs apha kwi-Betway Premiership ekhompyutha nazo iPirates neSundowns, uzofika ubone phana kuse akho defensive midfielder ehlala nje pha. I-defensive midfielders oTeboho Mokoena, oTalent Mbatha noMakhawula bayadefenda at the same time amajita bayancedisa team xa i-attack. So iKaizer Chiefs ithole umuntu onjalo kuMabo. Number 2, kutheni i-box to box i-better nge-defensive midfielder? I-box to box ikunika i-tempo ne-mobility, iyamuva i-grounding, ikunika i-rhythm back to front. Number 3, i-box to box ikunika i-overloads. I-box to box ikunika i-overloads, iyamuva iye close to number 8. I-defender yenye team xa izama ujongana ne-attack eKaizer Chiefs kuthi gqi imidfielder eziyi-2 phambi kwayo. Box to box iyakwazi usupporta number 10. I-defender ikunxile ingakwazi bayakusejonga mayibambe uMabo okanye ibambe number 8 uKaizer Chiefs okanye ibambe number 10 weKaizer Chiefs. I-box to box ya-overload nasemasayidini, iyasupporta uVelebhayi phaa left okanye iyasupporta uMayo okanye uVilakazi phaa right. I-defender izawuthini? I-defender funeka ibe nabantu abayi-2 funeka ibamakile. Box to box ibalulekile. uMabo ubaluleke njalo, that's why uMabo uthatha indawo ka-Ox Mthethwa. I-box to box xa niwina ibhola phaa eback, i-box to box ayibi pasemasayidini, iya efront. Okwesihlanu, i-box to box yenza i-team ingabikho predictable indlela i-attacker ngayo. uVilakazi xa ibambe ibhola e-right wing akazusoloko esenza la way yakhe ba azama ukhatha in, athathe i-shot. Uyakwazi kusevela akhathe in ayenze 1-2 because kuse-box to box izabe seyifikile phaa ke-channel yase-right seyizomsupport. Babebhizi ne-link up play phaa ne-team ayikho predictable ngele hlobo. Ball ise-left, uVelebhayi instead of uba makacrosse qho, uMabo uyafika phaa amnike i-option ba kusemjini makayenze link up play. uMabo angayithatha la bhola abreake i-lines okanye ashude. Usibongiseni Mthethwa hayi kabi bengakwazi ukwenza ezo way bafethu. So masijongeni i-proof ba kuseyathini amanani, sijonge i-numbers, ingabi i-opinion nje kwanye into yasemehlweni ngoba seyibhola ikhona into obonakala ngamehlo, bekhona ne-way okwazi uyiprova ngedata e-recorded. Amanani, i-numbers kuthiwa zixoki bafethu mosman. Umthetho ugqibela udlala ngematch eZamalek. Information yala CAF game ayifumaneki, same ngala match e-Al Masry Egypt. But i-last game Umthetho wadlalayo kwi-Betway Premiership zikhona i-numbers ezibonakalisayo ba okay Umthetho wenza kanjani, singazicompare nee-matches uMabo wazidlalileyo kula match eChippa plus ne-TS Galaxy. So masiqale sijonge bafethu ba Umthetho ibizithini numbers zakhe against Orbit College kula match Chiefs yawina 4-1 plus ne-match before leyana la match eDurban City eMoses Mabhida Stadium. Apha sizobona uba kusekutheni coaches ngoku ziphika uMabo kulaa ndawo kaMthetho uba uMabo nguyithathela position ka-number 6 Kaizer Chiefs ngoku. So Umthetho kwi-match eDurban City wadlala grand umjida eMoses Mabhida Stadium. Wenza i-tackle eyi-1 kulaa match, wawina i-tackle eyi-1. Interceptions, zangenza interception. Wenza i-clearance eziyi-2, zangablock shots, wenza i-recovery eziyi-7. But then waba nee-challenges eziyi-4, wenza i-recovery eziyi-7.
i-duel kuwina ibhola one-on-one against opposition player. Sometimes balapha egroundini, sometimes bephezulu emoyeni. So umthetho ezi4 waziwina i-ground duels esegroundini ezi4 out of 8, and then esemoyeni ibhola wawina 2 out of 5. So lena i-defensive side yale role yakhe against Durban City. But ke kusexa imidfielder ke-modern game ibhethwe premiership, funeka kuse ungakwazi udefenda qha, funeka ukwazi uncedisa i-team ucreate i-play ukuya efront. U-Ox zange abe na cross kula match, oba ne-key pass eyi-1, zange abe na assist, and then i-accurate passes zakhe yangu-83%, and then ii-passes ngapha kwesenta kwi-half yala team umthethwa wenza 35, but ezi-grands aphumelela ziyi-27, wafumana u-77%. And then umthetho ii-passes azenze before i-center, which is ki-half i-Kaizer Chiefs, u-91%, wenza 23 kaphumelela 21. And then ii-long balls umthetho azenzayo zaziyi-9 kaphumelela 6. Masicave ezikaMabowu ke ngoku. So andizoyenza le video, andizobasaya ke izi-stats zikamthethwa kule match e-Orbit College. Orbit College yayi-week kakade. So ngoku ndizawujonga izi-stats zikaMabowu kule match e-TS Galaxy. Andizojonga le cheaper because cheaper nayo i-team e-week. Manjonge izi-stats zikaMabowu kule match e-TS Galaxy. Qale sijonge i-defending before kuse sijonge i-output yakhe xa kuyiwe front. Ki-defending umjita yena uyawina ii-tackles ezi-2 out of 2. Interceptions iwenza 2 interceptions. I-clearance iwenza 2 clearances. So umshayile u-Ox i-tackles, interceptions ne-clearance. I-recoveries uMabowu wenze 6 recoveries, u-Ox benze 7. I-ground duels uMabowu uwine 5 out of 9. Then aerial duels uMabowu uwine 1 out of 2, which is nakanjani because height. But uMabowu uwine more tackles ne-interceptions ne-clearances. And then masijonge kuse uMabowu beyinika ntoni i-Kaizer Chiefs going forward, which is kulapha ke kusejonga kutheni uMabowu epikwa athathe indawo ka-Ox apha Kaizer Chiefs starting lineup. Kutheni coaches zistarta uMabowu ngoku uMabowu inguyi-starting number 6 we-Kaizer Chiefs. uMabowu kwi-half yala team ngapha kwesenta wenze ii-passes eziyi-30, and then kaphumelela 24, which is 80% pass low. And then uMabowu kwi-passes azenzileyo kwi-half ye-Kaizer Chiefs wenze 19, kwaphumelela 16, 84%. So 19 passes ki-half i-Kaizer Chiefs, and then 30 passes azenzileyo ki-half yala team ngapha kwesenta. U-Ox ki-half ye-Kaizer Chiefs wenze 23 passes ki-half i-Kaizer Chiefs. uMabowu wenza less, yena wenze 19 passes ki-half ye-Kaizer Chiefs. And then ki-opposition half wenze less passes, but kuse ii-passes zakhe ziphumelele more than ezikamthethwa. uMabowu ii-passes zakhe i-opposition half iyawufumana 82%. And nantso into beyi-key apha mavidiyo kuyo yonke enye iwine ba kuse ezi-midfielders ziyi-2 ezi. A1 xa zikhomperishwa ba wenza ii-passes ezingaphi ki-half i-Kaizer Chiefs, and then wenza ii-passes ezingaphi ki-half yenye team opposition half, and kwezi passes zingaphi eziphumelelayo. Xa sikhomperisha ezi-way uMabowu upasile more than umthetho, which is why again ise-Kaizer Chiefs coach amachita ngoku aqalisa uMabowu ahead of umthetho. And apha nguMabowu lona osabuya ki-fitness, uMabowu lona ongekho 100%, uMabowu osabuya ki-injury. Umchita sestarted 2 matches qha, uzabe seyinjani umchita xa sedlale 15-20 matches, uzabe sekwenye higher level nyanyani. Naxa sijonga ezi-passes apha kwezi-graphics uyabona uba uMabowu uneza key passes umchita ngathi zinde apha, ba uswitsha i-play apha, yambo. Nalapha uthatha ibhola uswitsha ngapha ya, which is ezi-way zizona dangerous ezi-passes ngoba ezi passes ezi zi-eliminator ii-lines plus ne-defenders ezininzi. And then xa sijonga ku-Ox zinqabile eza passes ziswitsha i-play ngathi kuse ipasi ba inde, yabo zimbalwa apha kumchita. uMabowu besibone nje 2 apha kuse-key passes esezilong. Again kuse ii-coaches ziyibona uba seyi-value le way, and uyabona i-most ii-passes zika-Ox lapha around center line, and ezinye zibuyela umva okanye ziki-half i-Kaizer Chiefs, and zisemasayidini ezinye zazo. Most yazo yabona zisemasayidini nasemacaleni naseback. And xa sibuye lapho kulebu uyabona ii-passes zakhe zininzi kwi-half yala team, zimbalwa apha kwi-half i-Kaizer Chiefs. And lona ngumntu ospanayo even naxa itacklisha umjita, uyakwazi uinterceptor, uyakwazi urecoverisha ibhola, uyakwazi ukwenza ii-interceptions, uyakwazi ukwenza ii-recoveries, uyakwazi ukwenza ii-tackles. So nazo bafethi siyabona uba uLebohang Mabowu kutheni unumber 6 womtsha we-Kaizer Chiefs ngoku.
Kaizer Chiefs ingalifande isolution. Uyabona even kwezinye team excess fana ne-Sundowns, i-team excess compete ne-Kaizer Chiefs, i-team eziwina izinto. I-midfielder zaphana ayo midfielder ehlala nje okanye attacker nje. Zenza zonke bonke. Yambona uTeboho Mokoena unjani, bafana international. Yambona uTalente Mbatha unjani, bafana international. Uyadefender, uya-attacker. Kaizer Chiefs number 6 ontsha Lebohang Maboe, uyadefender, uya-attacker. Ndicinga ntoni bafethu masincola lapha i-comments. Cela ungalibali usupport i-channel machito, shaya u-like okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ngaphoso wezi grand, ushaya u-subscribe. Sileqa u-20,000 subscribers. Mocha bafethu.